bread mkhlgi tongan Selay sprouted whole grain size sina quite pabani and high. Whole grains katang sulay ka whole grains and seeds haba organic haba mkhlgi bread mkhl tongan ba sila na whole grains. This potato bread ay naman sina kaino sina butter bread ka sina honey wheat multi grain makal yam lay ko koi Manipur dagadi ama katang lay dana sumay saidadi sumaya makal lay athumba dasu chini hapa khui hapa ko anduga haptaba atana saba moidana saba oats na saba hana ko sumay makal yam khaidue sidi athumba ne dum chini hapa mata saba yadaba moida saba yadaba dugumba ni siam le aduna sumay moidi hiole makal khaidoga anduga kano siyole chini se haptabi khui hapa ko chini su yaw daba